tikkelt tamenzut di Montréal, taẓuri d yidles n Montréal, ACM Production, thegga-yawen-d yiwet n tmeɣra ifazen akked unaẓur ameqqran, Ɛemmur Ɛebdennur. Taṣebḥit bedd ɣer ṭṭaq, iṭij ur ɛad ur d-icreq, leḍyur ttɣennin di berra. Ass n 25 di avril ɣef 8 deg yiḍ, di tzeqqa Espace Saint-Denis, i d-yuzgan di 1594 rue Saint-Denis di Montréal. Lweqt bu iɣublan, amek akka d ixef-is, argaz deg lemɛan yeɛreq ubrid-is. Tzemrem ad tḥerrim imukan si tura, ad taɣem les billets en ligne neɣ di les points de vente. Restaurant Bel Air, Coiffure Zina, Les Trésors Sucrés, Khalef Barbier, Marché Tamurt, Joker Bégour, neɣ Cap Carbon. Yerbeḥ-iw deg-m, s yisem ay lliɣ, settuyeɣ axemmem, mi ara kem-waliɣ. Isallen, tzemrem ad ɣ-tessiwlem ɣer le 514 224 45 97. Wa sen-nini tanemmirt tameqqrant i les sponsors-nneɣ. Iṭij i d-icerqen, ger-asen Rebbi i wid icedhant wallen-iw acḥal aya. Ilit-d gar-aneɣ di tmeɣra-agi tameqqrant. Ttiɛad d unaẓur Ɛemmur Ɛebdennur yettufaras. Nettraǧu-ken s waṭas. Ansuf yis-wen!